Carne sin chimichurri no es carne. Te enseño a preparar esta delicia a mi estilo. Empezaremos cortando finamente el ajo, la cebolla, media taza de cilantro y un pimentón en cuadritos. Ponemos todo en un recipiente para agregar media cucharada de pimienta, comino, orégano, sal y aceite vegetal. Este último lo agregamos al ojo hasta que el aceite cubra los ingredientes por completo. Mezclamos para integrar todo muy bien y lo dejamos macerar durante al menos media hora. Y listo, ya podremos disfrutar de esta deliciosa receta. Es perfecta para combinar con cualquier tipo de carne.